into enzekayo ke ngoku bengingafuna ukuqalisa futhi inansika qanisa ndisakhangela izilahastile okanye mhlambi izinto endothi ndibambe ngazo amagundwane because zathi hobu uyazi bagundwane ngaligundwane eli-1 uwenziwa wakarapha unansika ufumana i-50 eli-1 lilodwa hayo mfundini so-supply amachina Benke nava futhi ngathi khona inkonto kwakalanga lojiwa lafanana hayi man khona kodwa into bayabhuda yabona ubufuna ukuthengisela amachina amagundwane awenzi ngandlela esedlalini ususe ifele eli okay libeli ulikarabha okwehako okay ndiyayibona ubilisa amanzi ulibambe ngomsila ufaka amanzi phayana ulidubhule lamnansike ngoku uboya obu usuka ndikahle emveni koko uyolifaka ilogqwaqo emlilweni ukwazi balibambe obaba brown anyana iskin esibuye bengathi wenza inhloko egusha ke ugqiba usususe emveni koko uthi grip amathumbu ayinobasaya kwakho uthatha umdala ucela ungathi kawunika inyama unika hayi anayo kwakho sorry andisayanga ndinegusha ezincinci pha ukwakulingezeleleyo kawubona into enembandlela ezincinci yazi uba xhelile ndithi ngotiki xa ndizibiza xhela igusha ezincinci